من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلذا تجد الشيوخ, дуда устазаби ратула, يلقنون كل أحد مطيقا كان أم لا. Гьеб бажарулев вукӀа вукӀунгеха, гьеб тӀадкъараб жо баччизе кӀолев вукӀа вукӀунге, батӀалъечӀого щивасда магъалалъ вирд малъулеллъун. مع فائدة أخرى تظهر في الآخرة. Гьеб ахираталда загьирлъизе бугеб цоги пайдагун цадахъ. Гьебги буго гьанижани. وذلك, гьеб щиб абунани, أنه صلى الله عليه وسلم, гьел авараг, يكون بيده, гьесда кодоб букӀуна يوم القيامة لواء الحمد абулеб жо. Гьеб мехалда хӀамдалъул байрахъ. وهو, гьеб кколаха, по сути, نور الإيمان. Иманалъул нур. قال الإمام أبو الحسن علي الصعيدي العدوي. Гьес абулеб буго في حاشيته على الخرشي, жал Хуршийищ. Маликил мазгьабалъул чи вуго гьав ГӀадави. على الخرشي, Хурши. Маликиял цӀехь буго гьаб, короче. ذكر ابن مسعود, рехсанила, رضي الله تعالى عنه, яс, أن عبد الله بن سلام, ица, سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цӀеханила гъов асхӀабас, عن صفة لواء الحمد. فقال, аварагас абун, صلى الله عليه وسلم: طوله 1000 سنة و600 سنة. Байрахъ бугилаха эб, элъул халалъиги бугила, эб мехалда 1600 соналъ толеб манзил букӀина гьагъурищ. من ياقوتة حمراء. Гьелъул гьеб багӀараб якъут абулеб, гьеб жуялъул гьабураб жо бугила. وقضيبه من فضة بيضاء. Гьеб мехалда гъолъул гӀоркь гурищха? Бугила хъахӀаб гӀарцул. وزجه бугила من زمردة خضراء. Гьеб мехалда гъолъул гъоб гӀертел. Ну, да, да. Да. ТӀочӀвай. Наконечник. الحديدة التي في أسفل رمح. Щиб жо? Къадиб гури? Гъоб жоха, гъоб зуж абулеб жо. أسفل رمح ила. Гьедин хъван мас. Гъоб байрахъал тӀадги буго цо гьадинаб продолжение вот этой гӀуркьалъул продолжение тӀаса букӀула махул жо къазабун обычно. Знаменабазда букӀула гъоб. Особенно. Да. Хочул في أسفل رمح кин буго? Да, буго. Гьадин батани, гьаб жо буго. Металлический ободок, наконечник палки. Металлический ободок. Металлический наконечник палки. Металлический ободок. А кколеб? ТӀогьи буго гьеб, дул батӀи батра, أسفل رمح. Смотря как رمح, как поставить батил гьавриш. Эха. Да, гьудуй габиз бела гьавриш. Хади ккоджго, гьудуй ккоджи бела. Эха, гьудуй ккола адму матла. Да, да, да. Гьудуй ккола адму матла. Гьеб мехалда гьудул, له ثلاث ذوائب. Зуаба, гьаб буго гӀертелила вал. Жиндие гъоб лъабго, гъоб байрахъалъур рукӀун гуро. Да. МармацӀ гӀертелила вал. ГӀертел. ГӀертел. Да. Гьеб гъоб зуж кколев гъоб тӀочӀвайла вал. Наконечник тӀочӀвай. ذؤابة بالمشرق وذؤابة بالمغرب وذؤابة وسط الدنيا. Машрикъ, восток, запад, Мал дуниял батӀулъ. مكتوب عليه, гьелда тӀад хъван буго ثلاثة أسطر, лъабго мухъ. الأول, тӀоцебесеб мухъ буго: بسم الله الرحمن الرحيم. والثاني, кӀиабилеб буго: الحمد لله رب العالمين. والثالث, лъабабилеб буго: لا إله إلا الله محمد رسول الله. طول كل سطر, щибаб мухъалъул халалъиги буго مسيرة 1000 عام. Ва цебеги гъоб 1000 سنة гъоб буго مسيرة гурищ гьа? Да. Да, гъоб жибго байрахъалъул халалъи буго 1600 соналъул مسيرة. Гьанже гъоба хъвараб жоялъул халалъи буго 1000 соналъул مسيرة. قال, гъов ГӀабдуллагь бин Саламица абулеб буго: صدقت يا محمد. ذكره الشهاب في شرح الشفاء. انتهى. Ай, гъов вукӀанаха, ГӀабдуллагь бин Салам вукӀанаха, гъоб Тавраталъул, гъоб гъозул гӀелму лъалев чи гурищ, ягьудиязул. Да, гьанже гъозул гъобаги бицен букӀун буго гьалъул гурищ? Да, да, гьас тасдикъ гьабизе кканани авараг. Да, магьала. Да. ثم قال الشيخ عبد العزيز بن مسعود. Дица абуна: وجميع الخلائق خلفه من أمته ومن غير أمته مع سائر الأنبياء. Агьа. Кинабго махлукъат, киналго гӀадамал гьа. Гьанже аварагасул, нилъер умматги ха, ма цогидал умматалги гъозул аварагзабигун цадахъ гьел киналго рукӀунила аварагасда нахъа. وتكون كل أمة تحت لواء نبيها. Щибаб умматги букӀунила гьа жидер аварагасул байрахъалда гъоркь. ولواء نبيها يستمد من لواء النبي صلى الله عليه وسلم. Гьеб мехалъ щибаб умматалъул аварагасул байрахъалъги, гьеб мехалъ нур босулеб букӀунила нилъер аварагасул байрахъалдасан. صلى الله عليه وسلم. وهم مع أممهم على أحد كتفيه. Гьеб мехалъ гъол киналго аварагзабиги гъозул умматалги гъол рукӀунила аварагасул, гьеб мехалъ цояб гъажалда нахъа гурищ гьа, цо рахъалда. وأمته المطهرة على الكتف الآخر. Гьеб мехалъ аварагасул уммат букӀунила цогидаб гъажалда нахъа. وفيها الأولياء بعدد الأنبياء. Аварагасул умматалда жаниги рукӀунила гьа вализаби дорехун дол аварагзабазул къадаралда. ولهم ألوية مثل ما للأنبياء. Гъов щивав валиясеги букӀунила гъов аварагасулго гӀадаб байрахъ. ولهم من الأتباع مثل ما للأنبياء. Щивав, амма вали щивав васарасулги рукӀунила гьа муридзаби гурищ? Дол аварагзабазул атбагӀал, дозул умматалъул чагӀиго гӀадин. ويستمدون من النبي صلى الله عليه وسلم. Амма гъозги гъодинго гъол аварагзабазго гӀадинха, аварагасдасан, аварагасул байрахъалдасан букӀуна гьа гъозул байрахъалъе нур босулеб. ويستمد أتباعهم منهم. Гьеб мехалъ гъол устарзабазул муридзабаз, гъозул атбагӀазги букӀунилаха гъозасан босулеб. كحال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Гъол аварагзабазго гӀадин, аварагзабаз аварагасдасан, гъол аварагзабаздасан гъозул атбагӀаз, гъозул умматалъ букӀин гӀадин. فالمريد إذا لم يكن مطيقا. Гьеб мехалъ гъов гьа гъозул сирру баччизе, гъов вирд гьабизе кӀолев гурас, гъов сирру баччизе кӀолев, гъозул мурад лъун вугев чи гурищ? إذا لم يكن مطيقا, дица бицун буго доб сирру баччиялъул. Мутикъалдаса мурад? Дица бицун бучӀищал гьаб, дица бицун буго, гъобайла гьа, فإن أهل العرفان من أولياء الله تعالى إذا نظروا إلى ذوات المحجوبين فرأوا ذاتا طاهرة قابلة لحمل سرهم مطيقة له. Доле доб буго. Гъозул хадув гьа, гъозул силсилала вукӀине кӀолев, усалъи данде кколев чи гурищ, вахӀасил. المريد إذا لم يكن, жив ватичӀеб мехалъ, مطيقا, гъозул гъоб сирру гьа, дальше гъоб продолжение гьабизе кӀолевлъун, силсила бачине кӀолевлъун, فإنه ينتفع في الآخرة بشيخه الذي لقنه. Гьалда динха, Гъосул атбагӀазда гъорлъи вукӀунха, гъодинан кумекги хвасарлъиги шафагӀатги буго гъос. قال رضي الله تعالى عنه: ولا ينتفع منه بمجرد التلقين فقط. ЦохӀо малъунилан, цохӀо вирд босунилан гьеб мунфагӀатги щоларо. ومطلق تلفظه بالذكر. Гьеб мехалъ цохӀо гъос абураб гъоб зикру такрар гьабуниланги щолеб жо гуро абги. حتى يتعلم منه كيفية الإيمان بالله تعالى وملائكته وكتبه ورسله وينتفع منه بعض النفع في الباطن. Тамниги асар, тамниги гъоб гьабуралъ хӀасилги букӀине ккола, гури, натижа. Гъосул иман, иман цӀикӀкӀун, иман камиллъун. Гьеб мехалъ гъоб ахлакъазе дамниги нафгӀу щун, хисун. Гъоб жо ккезе ккола. На, гьеб жо ккей буго гьале. Гьеле нилъецаги, нилъерги гъоб, нилъеца гъоб зикруни бачуна, талаффуз букӀуна. Мужарраду талаффуз буго нилъер. Гьанже гьеб иманги, гьеб батӀинал нафгӀуги гьеб. Да. قال القطب الأعظم أحمد ضياء الدين. أحمد ضياء الدين الكمشخانوي. Гъос абулеб буго في جامع الأصول: إن السالك مبتلى بنفسه. Гьанив нафс куцазе гьа, Аллагь лъаялде, гьаб диналда жанив гьатлъугьарав чи, гьеб жанив хӀалтӀизе лъугьарав чи, гьев чи вуго гьа, жиндирго нафсалдалъун балагьлъукье ккарав чи. ТӀокӀаб жо чӀого гьасул, жиндирго нафсалдалъун буго гьасул ибтила. فإذا عمل وحده, живго гьа, гьеб нафс къачӀазе, тазкия гьабизе лъугьиндал, рияза гьабизе лъугьиндал, ربما ظفر منه الشيطان. ШайтӀаналъул гъосда кверщел батизе гьагъуб, шайтӀан бергьине. Гъорлъ тӀад хӀалтӀи гьабизе, гъорлъ гъоркье вачине рес буго гъоб. بخيالات وأوهام وعقائد فاسدة وأفكار كاسدة. БатӀи-батӀиял мекъал пикраби, гьеб мехалъ, мекъал убежденияби, фасадал, гьеб мехалъ, мутазилазул, гьодинасан ккезе рес буго. وأفكار كاسدة. Ма пайда-хайир кьоларел, гьеб мехалъ, гьодинал пикраби, гъафлат, гъоб ккезе рес буго. وكسل ومكر وحيل وزندقة, гьебцин, واستدراج وغيرها. КӀвахӀаллъи, макру, хӀиллаби, ма жегиги гъоб батӀинаб куфру гӀадаб жо. Гьеб мехалъ истидраж ва махсараде ккун, лъикӀаб жо бугиланги ккезабун ха, квешаб жоялда, гъодинан гукки, وغيرها. ويوهمه, гьеб мехалъ хӀатта жеги доб шайтӀаналъ гъосул рекӀелъе ккезабизе рес буго, أن ذلك, гьел жал дила, гьел истидражалги гьал цогидал гьел жал, من الأحوال والأصول. Ругила лъикӀал хӀалал гьав же, жиндир лъикӀаб макъамал вугила, жив лъикӀ вацӀцӀалъулев вугила, яхад вахунев вугила, Аллагьас гӀагарлъулев вугила. وهو لا يدري. Гъосда лъалечӀо. Мекъи кколев вукӀин, махсараде кколев вукӀин, гуккулев вукӀин. Жинда лъачӀого гъодинан, наоборот. لا سيما المبتدئ. Хасго байбихьуда вугев чи. فإنه يشوش عليه هذه الحالة. ШайтӀаналъ гьесие гьал жал гьарула. فلا بد, гьединлъидал саликасе чара гьечӀо, муридасе чара гьечӀо من شيخ بشروطه السابقة. Цере цунатила гьав, шурутӀал гурищ? Я шурутӀалги ругевха хӀакъикъияв устар. لينجو من هذه الورطة وعقبات الطريق وتوقفه. لينجو, гъов салик мурид хвасарлъизе вукӀине, من هذه الورطة. Имал гьаб захӀмалъи, гьаб болотоялъ гьа, хьучӀ, хӀарщ, има гьаб. وعقبات الطريق, гьеб мехалъ нухда ругел квалквалалги. Гьеб мехалъ وتوقفه, гъова чӀун хутӀиги, цевинчӀого ва гьединал жалаздаса гьа хвасарлъизе ккана. وأما التلقين وسنده. Гьеб мехалъ гъоб гьеб вирд малъигиха. Гьеб элъие бугеб санад, силсила гьебги. فلما كانت الصحبة من لوازمه وشروطه. СухӀбат буголъидал. Талкъиналъул. Да. Гьеб мехалъ талкъин гьабизе ккананиха, малъизе ккананиха, малъулев чиясулгун, цо чиясехун, ва бугев чиясулгун гьалмагълъи, гьоркьоблъи хурхен ккеларищ? وكان الانتساب إلى شيخ إنما يحصل بالتلقين والتعليم. Гьеб мехалъ шейхасехун интисаб, гъосехун хурхен, гъосехун, гъосе гӀунтӀизави, гъосулавлъун вукӀин. Гьебги буголъидал, إنما يحصل, жиб хӀасуллъулеб буго بالتلقين والتعليم. Гьеб тӀарикъат малъунха. من شيخ مأذون, жинде изну бугев шейхасасан, إجازته صحيحة бугеб, тӀучӀаб мухӀканаб ижазаги бугев, مستندة إلى شيخ صاحب طريق. Гьеб мехалъ гъосулабгиха, гъосул ижазагиха гъодинавго устарасде мочӀи гьабун гъоса хурхараб. وهو, гъосулабги дальше арабха إلى النبي عليه السلام. Аварагасде щвезегӀан къотӀичӀого. Гьедин буголъидал. Гьанже وكان ذكرги буголъидал, لا يفيد فائدة تامة إلا بالتلقين والإذن. Гьеб мехалъ малъун гъоб гьабизе изну кьун устарас, вирдлъун кьун гъодин гурого, камилаб пайда кьоларевлъун буголъидал зикруги, بل جعله الأكثر شرطا. Жеги гӀемерисез шартӀлъунги гьабидал гьеб, гьединаблъун букӀине ккей. وكان الشيخ في الدين مقدم النسب على الأب في الطين. Гьеб мехалъ гьаб тӀарикъаталда жаниб вугев шейх, устар, гьевги вуголъидал, гьеб мехалъ гьаб чорхолав, гьеб мехалъ гьаб хӀарщулав инсудаса насаб цебе гьавулевлъун, гъосасаги кӀвар бугевлъун, гъосасаги къваригӀуневлъун, كما قال بعضهم, цояс абураб гӀадин: نسب أقرب في شرع الهوى بيننا من نسب من أبويا. Насаб дила гьайиб, насаб дила гьайиб. ТӀарикъаталъул муридлъиялъул гьеб насаб. Жибги гӀагараб في شرع الهوى. Гьавалалъун абуна рухӀ. РухӀанияб нухда. Гьеб мехалъ гьеб рухӀанияб нухда. Гьеб насаб гӀагараб бугилаха, بيننا, нилъеда гьоркьоб, من نسب من أبويا. Гьал чорхолал гьал эбел-инсул насабаласа. وكان السالك, вугорлъидал жегиги, لا بد له, гъосие чара гьечӀевлъун, من مرشد حسي. Кашших гӀадав. Гьеб мехалъ цеве вугевха вихьулев, чӀагояв устарха. Гьев вукӀине кколилаха, гьев муршид вукӀине кколила, жив тӀовитӀулев чи гьав нухде. أو معنوي, яги магӀнавияб вукӀине кколила муршид. كالإلهام وحسن التفقه في الكتاب والسنة وإجماع الأمة. МагӀнавияб щиб? Илгьам. Вас вахъалдасанго бугьа, мажзуб ачугьа, гурищ, мажзуб теха, мисал. Васго муршид гьамуга гьасие, битӀараб нух. Васго тӀун бугьав. وحسن التفقه, имахала, في الكتاب والسنة وإجماع الأمة. Гьеб Къуръан, хӀадис, ижмагӀ, гьеб жоги, имахала, да, жин Аллагьас тӀуму гьас. Камила бичӀчӀи бугьас, лъали бугьас. مع التيقظ والاعتبار والتفكر بمساعدة التوفيق. مع التيقظ والاعتبار والتفكر. Багьла битӀараб, роцӀараб пикруги буго гьасул. Кинаб жоги хадур гьантӀарав чи вуго, Аллагь малъарав чи вуго. بمساعدة التوفيق واللطف والعناية. ТӀаде гьебги буго гьасул. Гурищ гьа? Гьаб сабаб. Гуро, унха, بمساعدة, ну, унха, Аллагьас рахъалдасан буго гьеб, тавфикъалъги, лутфалъги, гӀинаяталъги, мусагӀадаги гьабун кьун буго гьасие, гурищ? Аллагь гурхӀун, Аллагьас тавфикъ кьун, Аллагьас кӀвар гьабун, Аллагьас жинцаго тӀаде восун вуго гьанже гьав чи. أو يغنيه الله تعالى عن ذلك كله بمنح. Гьебги гьечӀогоцин. Яги بمنح ищ абила, بمنح، منح، منح المكية، منح، منح базе буго. من فضله. Да, وجذبة, гьале ва мадда гурищ. وجذبة بها يصل من غير مشقة. Ага. Гьаб второй вариант гьадин кколев гурищ? Да, гьаб жиги, да, гьаб, да, гьаб жиги гьаб жо بها буго гьаб гурищ. Гьаб сразу кьогьун ун вагьалъ Аллагьас, оржун ун вагьав чи сразу. Вертолетал гурищ? Да, да, да. Вертолетал ун вагьав чи, машиналда гьечӀо гьаб гурищ? Да, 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 да. وجب, гьаланчи бачӀун вузуб. Ламаялда жаваб. منح доб магӀна букӀа. Да. Гьеб гьадул, فلما, لما иждават цебехъ. وأما التلقين وسنده فلما. Жаваб бачӀун гьанже. Гьадинги, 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 гьадинги бугулъидал, وجب ذكر الأسانيد في كل طرق إلى الرسول عليه السلام. Гьединлъидал бугоха дол санадалги гьадул силсилабиги рехсезеги кколел, дол рукӀинеги кколел, гурищ гьаб? أما التلقين فلما كانت. Ла. ГӀуламал жаваб буго гьаб وجب. واعلم, дуда лъай, أن من لا يعرف آباءه وأجداده في الطريق فهو مطرود. Жинда жиндир умумул лъаларев чи гурищ, ай умумул гьечӀев чи, да шейх, мисал, гурищ. ЛъангутӀис кканани гъол гьечӀолин ккела, дургун лъаларищ. Ва гьев чи вуго مطرود, вачахъарав чи вуго гьев чи. Гьев чи гьезул чи гуро гьев. وكلامه دعوى غير مقبولة. Гьес бицунеб жоги буго къабул гьабулареб гьесул дагӀва. وربما انتسب إلى غير أبيه. ХӀатта жеги гьевха, гьес живго эмен гурев чияс жантӀидесин гьавула, жинде изну кьечӀевха, пуланав чияс изну кьунилан, гъодинцин гьавула, хурхин гьавула жиндирго силсила. فيدخل гъорлъ уна في قوله عليه السلام: لعن الله من انتسب إلى غير أبيه абураб. غير أبيه алхадуги, لعن алхадуги. ГьечӀо. وقد أجمع السلف كلهم. Амма киналго салафазул ижмагӀ ккана, على أن من لم يصح له نسب القوم. Гьеб жиндие сахӀихӀаб, гьеб гьав къавмалъул насаб хурхен гьечӀев, силсилалда жив гьечӀев, ولا إذن гьечӀев, яги ولا أذن бела. في أن يجلس للناس, гӀадамазе иршад тарбия гьабизе жиндие изнуги кьечӀев, изнуги гьечӀев. لا يجوز له, гьесие бегьунгутӀиялда, التصدر إلى إرشاد الناس. ГӀадамазе иршад гьабизе лъугьине. ولا أن يأخذ عليهم عهدا. Гьезухъа къотӀи босизеги, ولا أن يلقنهم ذكرا ولا شيئا من الطريق. Цониги жо гъоза малъизеги тӀарикъаталдасан. Щай? إذ السر في التلقين. Гьаб талкъин гьабизе малъила жаниб бугеб хӀикмат кко бугелъул, إنما هو ارتباط القلوب بعضها ببعض إلى الرسول عليه السلام، إلى حضرة الحق جل جلاله. Амма гъаб силсила рекъон цоцазда хурхунха, муридасул устарасда хурхун, усул цеве устарасда хурхун, гъодинан аварагасде, аварагасдасан Аллагьасде. Гьалаб хурхин гьав файзалъул гонгал гурищ гьаб букӀин. فمن لم يدخل سلسلة القوم فهو غير معدود منهم. Ну, гъодехун хӀакъикъа хурхен гьечӀо чи гъозасан вукӀинищ? Гъосие гъоб жоги щолищ? Файда бугеб. وقد نرى, нилъеда бихьула хӀакълъунго. Яги тахӀкъикъалъун ккела, яги таксиралъун ккела. الخيط الممدود الحسي. Гьалъ, гьаб квар гурищ гьаб цӀараб. والحديد المسلسل. Амма гьеб халатаб гьеб, махул гьеб кварха المسمى بلغتنا абулеб бетел абун. Телефоналъул гьаб жо. كيف, цебе бараб. كيف يسمع النداء إذا تكلم بوضع الفم. كيف يسمع من пуланав чияс. كيف يسمع пуланав чияс кин рагӀулебаниха, النداء ахӀараб жо ахӀи, إذا تكلم, яги تكلم. КӀалъайдал بوضع الفم. КӀалги лъун عنده من بعيد. يسمع. كيف يسمع النداء إذا تكلم بوضع الفم عنده من بعيد. عنده гъоб жо гурищ гъоб аппарат гъоб. يسمع من بعيد. Гьа. Гьа. وهكذا يكون أمر المريد إذا أخذ الورد босидал гъос من الشيخ. يحصل بين قلبه وقلبه, гъосулги, гъов шейхасулги ракӀалда гьоркьоб хӀасуллъула خط نوراني إلى قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аварагасул ракӀалде щвезегӀан, فيحصل منه المدد. Гьанже асвалъ гьаб жо телефон, гьаб тел гьечӀеб гьаб жигиги, гьаб жо гьабураб гьабурищ. Гьаб бичӀчӀизе. Жиги лъикӀаб мисал буго гьечӀо. Жиги дальше араб. Ну, гъозул гъоб телалъул гъоб квар бачун букӀараб бакӀалъан волна кьулеб специальный жо лъун буго гъоз. Аллагь, ну да, гъоб. Гъодасаги жакъасеб къоялъ бугеб телефоналъулаб жегиги гӀаграб гьечӀищ мисал. Асвал телги гьечӀого гьечӀищха. Доб мехалъ дол связанный техас телан гуриха. Да, телан бачунев вана гьас, на вания тел бачунев гьа мисал гуриха. Да, да, да. А гьанже более ещё реальный. Да, более близко гьечӀищха. Близко, да. Мисал. Да. Гьанже гъозул гуридерго. Да. Это точно, я дуда глубоко бичӀчӀана. وأما إذا ترك المريد ذلك الورد, амма муридас доб вирд тедал, ينقطع المدد. Къотӏун ккола гьеб. БачӀунеб букӀарабщинаб файзги, мунфагӀатги, кумекги, гьеб щолеб букӀарабщинаб къотӀула. وانقطع، كما ينقطع الخبر إذا انقطع خيط التل المحسوس. Гъоб связь. Незо-недосу барем гьагурищ. وبطل استعداده. Гъосул гъоб букӀарабниги истидад гъобги батӀулъула, фасаллъула. Гьеб хадуб бачӀунеб доб хунаб бигула. وانقطع عليه الطريق. Уже тӀарикъи къотӀана, бацана ورجع القهقرى. Абги уже нахъе-нахъе ана, уже нахъе ана. فقد قال صاحب غرائب القرآن ما نصه. Гъараибул Къуръан абулеб тафсиралда имам гьалагъулъул мусаннифас абуна: فإن الإنسان, гьадинго инсан, كالبيضة المستعدة لقبول تصرف دجاجة الولاية فيه. Инсан вуго ханида релълъун. Кинаб хоно? Доб вилаяталъул мисалалда бугеб гӀанкӀуялъул тасарруф къабул гьабизе хӀадурун бугеб. Ай, гӀанкӀуялъ тӀад хӀалтӀиги гьабун, жинца хоно, гъоб жо тӀинчӀ бахъизе гурищ гьа? ГӀанкӀуги къурушун, къурушараб гӀанкӀуялъ тӀад хӀалтӀиги гьабун, балагьа, дул чан балагьа, чан гьабун чан балагьа, балагьа. ТӀадада букӀун. ГӀанкӀуца гьабула гурищ? Да, тасарруф. Да, тӀадада букӀуна гьаб. Да, да. Цин жубан. Гьеб мехалъ Хоноги букӀине ккун буха, гъоб жо къабул гьабулеб. Да, да. Хоно, да, хоноялъул мисал вугила инсан гурищ гьа? Гьа, тӀад хӀалтӀи гьабизе гьа, وخروج الفرخ منه، فيها. Жинда жаниб доб тӀинчӀ бахъизе гурищ гьа? فما لم تتصرف فيها الدجاجة. Доб ханида жаниб гӀанкӀуялъ хӀалтӀи гьабичӀеб мехалъ, يكون استعداده باقيا. Долъул истигӀдад жиги нахъе букӀуна. Идар жиги гӀанкӀолда гъоркьлъачӀеб мехалъ, гӀанкӀолда гъоркьлъачӀеб мехалъ ханил истигӀдад буго жиги. استعداد باقيا. Жиги истигӀдад буго гьалъул. Буго. Буго. Гьанже, فإذا تصرفت الدجاجة فيها وانقطع تصرفها عنها بإفساد البيضة، فلا ينفعها التصرف بعد ذلك لفساد الاستعداد. Долъ тасарруф гьабичӀеб мехалъги истигӀдад эс. Да, гьанже гъоло гъоркьилъун гъоб хоно биганила ула, гъоб жаниб бижо хун букӀуна. МагӀсумна жанисан гурищ? Гъодинан, гъодинасан ккейдал гьагурищ? Гъоб хӀалтӀи, гӀанкӀуал хӀалтӀи гьабулагоха, гъоб результат, гъоб как-то гьагурищ? Не так ккана гьагурищ процесс, тасарруф. Как положено гьечӀо гьаб. وانقطع تصرفها عنها بإفساد البيضة. Да. Получается, гъолъул влияние гъоде тӀаде. Гъолъул процессал хӀасилалда устарас, мисал, муридас, ну, мисал, гъубни цо мисал буго, мисал, сан. Цоба цо гӀилла куматила гурищ, да, пазалил гӀилла. Электрический токги розеткаги. Гьеб хӀалтӀуларев розеткалде гъолъин тасарруф гьабила, гурищ? Ну, гьеб бичӀчӀанда, гьебни да, гьеб да, гьеб, не, гъо батӀи мисал буго. Гъо батӀи мисал. Да, гъо мисал буго, да. Гъо мисал буго, ха, устарас бараб жучӀила було. Да. Устарас цояб гьаб муридасде цӀикӀкӀун тасарруф гьасе да гьабуларила. Устарас биччан букӀунила, ха, муридас жинда бараб бугила, гъос истидал къабилия гурищ, гьалда жинда бан бугила. Да, да. Да, гьеб батӀи мисал буго. Гьаб мисал буго, ха, уже, мисал, муридас уже муридлъанги вачӀун, уже тана, вирдги тана, устарги тана, уже всё, инкарги гьабуна, всё. Так. Муртадул тӀарикъат лъугьана гурищ? Гьелъул бицунев вана. Вот временно тарал, цо гьадин чагӀи гуроха, который вернулся. Гьезул бицунев. Гьалал руго полностью отказались уже. Да, да, да. Ну, цо гӀилла ккун, сабаб ккун, цо вирд гьоркьоб хутӀун, гьеб батӀи цо абу. بإفساد البيضة, или гьеб жо кколеб буго, иртидал кколев гурищ? Да. Гьеб гьадул. Табги тасарруфат абу жавмуги. ГьечӀо. فلا ينفعها التصرف بعد ذلك لفساد الاستعداد. Цо хунаб бигана гьавжи. Хунаб бигана махсанданиса, гурищ? Последующее влияние. Хадудуса кинаб гӀанкӀол гъоркьулъунаниги, всё уже, гьаб негодный ва уже, всё. Всё уже. Гьалъул тӀинчӀ бахъуларо. Доб истигӀдад тӀокӀаб нахъ босизеги рес гьечӀо. Да. ولذا, гьелъигӀан буго, قالت المشايخ, устазабаз абураб, مرتد الطريقة شر من مرتد الشريعة. Дов тавбуги гьабун, хадуб, абуни. Ну, как новое яйцо тогда он получится. Так получается. Потому что он же умер уже, как, и заново уже тавбуги гьабун. Потому что гъов шаргӀалъулги муртадлъараб мехалъ гъов кинабго гӀамал хъулин абулеб чи хатӀуца. Да, его, да. Гьанибги цинги асул обнулить абун, заново родиться он просто. Под новым именем. Ну да, так получается. Да. Гьанже цо заминал жо руго гьал, цо батӀи гӀибрат буго. Гьанже доба доб рухӀул беналдаги буго гьаб, гьа, ва цо дагьаб бичӀчӀудахъ буго гӀибрат. Гьанже гьаниб абунареб мисал, فإن الإنسان كالبيضة المستعدة لقبول تصرف دجاجة الولاية فيه. لعل في هذا الضمير استخدام، أي البيضة المشبه بها الإنسان، المراد منها في هذا المحل الإنسان. إذا ذكر الضمير. استخدام. МагӀан бади, магӀан баян бадигӀ. Гурищ? Балагъаталъул гьаб гӀелму. МагӀан баян бадигӀ. БадигӀал буго истихдамилан жо. Гьададаб жо бабал хӀадизаб. Истихдам абун, гьанчи нилъее хидмат гьабулеб буго. Гур, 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 гур. Хидмат, хидмат гьабулеб буго. А, гур, гур. Истихдамилан жо дузул, ну, доб, гӀелмуялъул термин буго гьасаб. Гьасаб балагъаталъ, бадиялъ. كالبيضة المسعدة لقبول التصرف لجدة البداية فيه. Ай доб. كالبيضة المسعدة لقبول تصرف الدجاجة الولاية فيها. Абун ккеларищха? Доб байдатал буссина мухь. فيه абулев, وخروج الفرخ فيها. فيها абулев, гьаниб. Гьаниб, فما لم تتصرف فيها الدجاجة. Доб ханилъ гьабичӀеб мехалъ дила يكون استعداده باقيا. Инсанасула букӀунила باقيا. Ял цо дамиразул бугьаниб. لعل في هذا الضمير استخدام. أي البيضة المشبه بها الإنسان. المراد منها في هذا المحل الإنسان. فيه. البيضة المشبه بها الإنسان. أي. ذكر لفظ مشترك بين معنيين يراد به أحدهما ثم يعود عليه الضمير أو يشترط منه الآخر. غير ما يراد بأولهما. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. فليهلل ثم يعود عليه الضمير الآخر بمعنى أيام رمضان. Гьеб чан къватӀиб бун батилалъул. Гьаниб къайдачӀо. Гьаниб буго, гьозин цо жо. Цо гьаниб инсанилъун абулеб байдатал гьечӀищха? Гьанже لقبول تصرف دجاجة الولاية فيه. فيه абулеб жо гьаниб буссун буго гьаб байдаталде. Байдаталде щай فيه буссинавураб? Щай гурого байдаталда нилъеца инсанилъун абулеб бугелъулха. Амма нилъее гьаниб хӀасилияб, мурадияб чи инсанлъидалха. Гьалъул استعداده. Да, استعداده абунха. Тима бараб. Да, гьаниб доба хадуги доб استعداده абунха, добги, гьаниб доб, فما لم تتصرف فيها, доб байдаталда الدجاجة يكون استعداده باقيا. Уже инсанас. Да, гьабги, да, гьаб буссине ккола, абуро дажажаталде буссине ккола, فيها استعداده гьабун ккола мугъ. فما لم تتصرف فيها الدجاجة يكون استعداده лъил? Ханилаб гурищ? فما لم تتصرف فيها. Ханилъ байдаталда гьабичӀеб мехалъ الدجاجة يكون استعداده гьабун ккола гурищ? Гьаниги гьодин кколо. Да, гьаниб цо хоноги инсанги гьодов вилълъуха цо. Да. Да, гьодин гъоб хӀисабал ккун буго. Таънис тазкир. Ай доб, ну, хъолаго гьаб мисалзин цо. Гьаниб бицунунанги гьа мурад инсан вугелъулха. Инсанасул бицун балагьа, мурад цо хоно гӀадин цо. Цо релълъинавулев вугелъулха. Дин ккун буго. Гъоб истигӀдад инсанасеги гӀахьалаб, гъолъиеги гӀахьалаб лафз. Да. ذكر لفظ. Ну, гьебни гьечӀони, гьани гьеб истигӀдадал бусунелъул, гьани бусунев вуго я байдатал, я инсанас, гурищ? Да. Гьаб РухӀул Баян буго гьеб бараб цо батӀайса. قال في التأويلات Наджмиялъ буго багьа: الإنسان дила كالبيضة المستعدة لقبول تصرف ولاية الدجاجة. Гьаниб буго لقبول تصرف دجاجة الولاية гурищ гьаб? Я. Доба буго لقبول تصرف ولاية الدجاجة. ولاية دجاجة. Да, да, 70 къолечӀо. АнкӀуялъул вилаят къабулабиза. Дажажатул вилаят. ТӀаса вилаяту дажажа рекъолечӀо. Да, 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 да. Гьанже гьаниб гьаб дажажатул вилаят абураб мехалъ, гьаб изафа баянияб инкела. Вилаятлъун бугеб дажажа гурищ? Жиндасан вилаят мурадлъун бугеб гьаб. تصرف دجاجة الولاية. Да. Конечно, вилаяту же там много же получилось. Да, да. Гьанже гьадинасан абураб мехалъ, гьаб изафа баянияб ишкела. لقبول تصرف دجاجة الولاية، أي الدجاجة التي هي الولاية، гурищ, المراد منها الولاية. Да, да, да. Именно гъолъул вилаят. Ну, гьеб бугин изафа гьабунани. Цебахъанани. لقبول تصرف ولاية دجاجة. Гьеб бугин именно гъолъул вилаят, гурищ? Эхо вилаят дажажат абунани. Да, а дажажат вилаят абунаниха, кинаб дажажа? Жиндасан нилъер гьабала мурадха вилаят бугеб. Изафа баянияб. دجاجة التي هي الولاية. الولاية. المراد منها الولاية. لقبول تصرف الولاية. Да. Гьеб мехалъ لقبول تصرف الولاية. Да, لقبول تصرف ولاية دجاجة бугьуба, да. وخروج الفروخ منها. فما لم تتصرف فيها الدجاجة يكون استعدادها باقيا. РухӀу баянал бикъал бицунищ? РухӀу баянал хъаму وقلل في التأويلات النجمية. Духул гӀибарат бицунищ? Дуба димо. فإذا تصرفت الدجاجة فيها فتغيرت عن حالها إلى حال الفروخية، ثم انقطع تصرف الدجاجة عنها، تفسد البيضة. فإذا تصرفت الدجاجة فيها гурищ, فتغيرت عن حالها إلى حال الفروخية. Уже процесс ине бана гьанида жаниб гурищ? Уже тӀанчӀиде сверулеб букӀана. ТӀанчӀиде сверулеб бана. ثم انقطع تصرف الدجاجة عنها. Хунду нахъе босана, мисал, гъоркь. АнкӀу нахъе инчӀо, хунду нахъе босана, гурищ? Хунду нахъе босана. Аз чияс жинца бир тара гӀадин, гурищ? Да, да, ثم انقطع гури. ثم انقطع تصرف الدجاجة عنها. تصرف الدجاجة. تفسد البيضة. Долъул цин доб къотӀул гьечӀищ, долъул доб? Щиб жо? Долъул тасарруф, дажажат. Тасарруф кин къотӀараб? Ну, долъ уже дальше она не делает. Мисал, хунду нахъе босана вас. А, уже ГӀанкӀу нахъе бокьухъе миниларищ инкъитӀагӀу тасарруф? Мину гӀанкӀу нахъе инкелар гури. Хунду нахъе босуларищ? А, босана, гьеб мехалъ Да, хунду бортуана, мисал, босана. Всё, всё. Босадас хунду бортуана, мисал, гури. Всё, тасарруф гьечӀо. Да, уже ханидасан как-то, тасарруф къотӀараб гурищ? Нилъер мисалдаха гӀанкӀуялъ гьабулечӀоха къотӀизе. Да, да, да. ГӀанкӀуялъ. Ханила халасын кколечӀищха, муридасла хвезавуликин. تفسد البيضة فلا ينفعها التصرف بعد ذلك لفساد الاستعداد. Гьаб гӀибарат более понятный буго гьечӀо. Во, во. А дай гьаб гъарайбу Къуръаналдани гьадин буго, гьадиса мактабалда щун васанис балагьана. Гьаниб букӀухъе буго. Гьаб бичӀчӀулев буго, гьажибу тоб более понятный. Гьа, انتهى، فراجعه من سورة المؤمنين. وفي السوية буго. Гьанже гъараибул Къуръан тӀехьулев ва Гъараибул Къуръанила ва Рагъаибул Фуркъан линнайсабури. Гьев машгьурав чи. Да. Гьанже гьадал ва фи сави буго. Ма хӀасилу. Гьанже савиял буго гьалал Жалалайни. من زل به القدم في عهد شيخه فنقضه. Царас къотӀи босун букӀанаха, жинца малъараб жо ас гьабизе гурищ? Гьеб мехалъ فنقضه, ас гъов хвезавуна. Гъосул хӀетӀеги хъущтӀана дул, гьеб мехалъ гъосулги тана, гъов хвезавуна. فإنه مطرود عن طريقه. Гьеб мехалъ, аба, гӀемер чи вуго гьасул, кӀиго чи вуго гьасул, бакъанал ккана. Ба, гьесул заман дида Дуцала жинца малъараб жо гьабизе бугищ? Да. Кинав гӀемер чун гъоб бажарищ гъоб? КӀиго чӀвана гъос. Бугна батила гьадиса. По-любому там кӀалалъ абичӀониги ахӀ присутствует. Конечно. ХӀале, ну да, да. Если гуро щиб бачӀунеб. فإنه, ну да гьеб, кинабила гьеб. Гьикъизе кколеб чи гуро гьаб, и так, и так. Да, да, بالمعطأة буго, гурищ? Да, да, точно. Да, да. Гъос абулеб буго. Сигъа гьечӀо гьаб, بالمعطأة буго, да, гурищ? АхӀ буго там по-любому. Ас, дица мун Аллагьасе щвезавилаха, асги тӀадбусситилаха, дица гьаб тӀубазабилаха. И так понятно гьаб, мисал. Да. Ас гьараци кьолев, гъос къайги кьолев, и так понятно гьаб, даран гьабулеб, гурищ? Щиб бичан босан, щиб жабис ккел, гурищ? Да, гьеб буго, да. فإنه مطرود عن طريقه. Гьеб чи буго нахъе вачахъарав чи. ومتى طرد عن طريقه, имма ав нахъе вачахъидал досудаб тӀарикъалдасан, فقد سلب ما وهبه الله تعالى من النور الإلهي. Агьа. Асе щун букӀараб жо гурищ? Гьеб жоялдасан ав асе тӀасан чукӀизабула гьеб. ТӀасан нахъе бахъула. فلا يرجى به الفتح في طريقة أخرى. Цогидаб бусурасухъе унха, цогидаб тӀарикъалде лъугьун, ав Аллагьасе щвейги гьеб ккол гьечӀеб жо. Ну, гьуна бигана гьав чи гурищ? Ну, да. Веразус. Цоги анкӀо лъугьунев умар. Бакъуларо. Да, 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 да. Гьеб бигун хадув уже щив хабар? Да, всё уже, да. Всё, да, всё. Саб жакъа гъаз гьабулеб буго жо. Да. Идеальный хӀалалъ. Хъвамайго цӀобги жакъа буго ситуация. И актуальный, сегодня тоже актуальный. Да, да, да. Да, сегодня, да, жакъа вообще актуальный буго. Щай гьаб, لأن غاية الطرق واحدة. وهو قد طرد عن الغاية. Аллагьасде щвей буго кинал тӀурукъазул гъаят гурищ? Буго. Гьав уже гьасин нух къан буго. Цо тӀарикъаталда доб гъаяталъ. Да, всё уже гьасин нух къан буго. Дорога закрыта. Дорога закрыта. Гьасин нух къан буго. Киназулго макъсуд цо буго. Да. Гьеб мехалъ гьав уже макъсудалдаса махӀрум гьавурав чи. Дове гьасин нух гьечӀо. БичӀчӀаха, гьанже мисалалъе цо хӀукумат, цо бакӀазе визаялъе аннулировать гьабунани. Или номера, например, утиль закинули её. Да. Всё, не пускают этот пост там. Да. Озани, хӀукумат абуни, мисал, хӀукуматал жани, чанго таможни, чанго нух бина гурищ? Да. Чанго самолёталъин бела, машиналъ гьоркьанин бела, асин бела. Уже депортировать гьавурав чи вачӀищ? Да. Всё, гьанже уже депортация, да, вообще всё, гури къана, да. Ибрагьим. Гьав чи магьла кинисанани чола гурищ? Къамос. Ой, Аллагь. Гьанже, МухӀаммад, гьал цо-цо чи гьанже, мисаллъи, гьал кӀудиясухъ рукӀун ккелелъул Буйнакскида араш. Ну, гьаб буго цо тӀарикъ. Гьанже тӀарикъалда жанибго цо силсилаго жаниб бугев чи. Гьелъул гьадин буго, мисал босани. Устар хисизе борищил амун гьаниб бачӀун батила. Бегьула, бегьула амун бачӀищ? Бегьула, кин бегьула? Гъов инкарги ккечӀого гьа. А это получается, инкар кколеб буго. Да, доб истигӀдадги, доб жоха, доб хунуги беги, щибги гьаби, жоги гьаби. Это получается уже гьасде инкарги гьабун, жоги гьабун, кинабго жоги гьабун. Гьебмехалъ гьаб Накъшбанди тӀарикъаталда лъун рукӀана. Гьедин ккола гьечӀо. Цоги тӀарикъалде гьаб лъугьиялдалъун хӀасил гъоба кьолечӀо. А гьаниса ун, гьасие инкарги ккечӀо инахъ гурищха. Мазгьаб хиси гьадин букӀина. Эх, мазгьаб хиси гьадин букӀина. Значит, главное, он загьир, он шариате по-любому. Да. Закон молдового. Дуда мисал, дуба маслахӀат бихьана, гурищ? Ну да. Удобно, да, там, рядом. Да. Или там. Асда щибго инкар гьечӀо, абги признавать гьавулев, асахунги Николаев адабги буго, жанисан. Гьаб мазгьаб гуроца абухъин адаб буго. Да, гьедин мисал чӀищ гьаб. Хуласаталда тамин салик, тамин салик мадалав, гӀажумал хъара, обагицин буго. Гьебги бихьулеб буго, гьеб мисал, мазгьабцин избермалъул гьебги бихьулеб буго. وفيه буго أيضا. فالشيخ المتمسك بشرع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аварагасул шаригӀат ккурав шейх. القائم بحقوق الله وحقوق عباده. Аллагьасулги, Аллагьасул лагъзадерилги, жамагӀат, киналго хӀукъукъал жинца тӀуралев. إذا أخذ العهد بذلك. Гьеб мехалъ жинца малъухъеха, жинца малъараб жо гьабизе. Гъос къотӀи босидал, على إنسان. Гъобго жинцаго гьабулеб жо. Гъозухъаги. Ва жинцаго гьабулеб бугин гъос малъулеб жо гурищ? Жинцаго гьабулеб жо бугин гъос дальше малъулеб. БитӀараб нухда бугев чӀищ гьав? ХӀасилал гьаб жо буго, гьав чи буго битӀараб нухда бугев чи гурищ? Гьабизе кколеб кинаб ниж гьадигьаб цӀунун, кколеб битӀараб нухда бугев чи. Гьелеб жинца малъараб гьеб битӀараб жо гурищ? Гъобго ГӀабдулла гьундияс амугьа, хадус кӀудияса ГӀабдулла ХӀамидов гьундияса щезил, щиб таржилан вас амугьа, жив вилълъанил Аллагьасе лагълъи гьабизеха, дуда нахъвитун. Щай, дуца абураб битӀун бугелъул, дуца битӀун гьабулеб бугелъул. Гьеб мехалъ усарас гьасухъа къотӀи босулев вуго гьаб жинца гьабулеб битӀараб жо гурищ, битӀараб жо жинца гьабулеб жо гъосда малъизе буго гьас. Гъос гьабизе буго гурищ? Буго. Да. وجب عليه гъосда тӀалъула اتباعه. Гъосда нахъвилълъи, гъос малъарабизе. وجب عليه. ونقض عهده. Гьанже гъосул къотӀи хвезаби. Гьеб жо إما كفر. Гьа, ялъуни гьеб букӀина куфру. Кидалго куфру букӀунеб? إذا قصد نقض ما هو عليه من التوحيد وغيره. ТӀубанго аслуялдасанго гъосул нухдасан ана гурищ, ай, тӀубан куфралъ ана гьав. Да, да, да. Гьеб мурад буго. Да. Ав яги ضلال مبين букӀуна, إذا قصد عدم الالتزام بأوراده. Исламалъ инчӀо гьав. Жиго именно гъос малъараб конкретно гъос задание бугурищ гьав? Гъол жал гьаризе. Гьеб мехалъ гъол жал гьарунгутӀизе къасд буго, гъозда тӀадчӀабизе добру тана гьас. Гьеб мехалъ гьаб жо буго ضلال مبين. وأما من خالف الشرع واتبع هوى نفسه. Гьадаб ана гьадув шаргӀалда витӀун хьвадулев устар гурищ гьав? وأما من гьев устар абунани, خالف الشرع واتبع هوى نفسه. Жинца шаригӀаталда хилафлъиги гьабурав, жиндирго нафсалъ гьавалда нахъ вилълъарав. فالواجب نقض عهده. Гьеб мехалъ муридасда тӀадаб буго досулгун къотӀи хвезе. Гьанже гьалъ кӀолеб гъодинаб жо ккезе рес буго абулеб кӀолеб? ГьечӀищ. لأن من لا عهد له مع الله لا عهد له مع خلقه. Дов Аллагьасулгун къотӀи хвезабурав устар гурищ гьав? Гьеб мехалъ дов досул гьа, гъоб халкъалъулгун гӀагьд, халкъалъ цӀунизе кколеб гӀагьд досул гьечӀила. Дос Аллагьасулгун хвезабураб мехалъ? Да, халкъалъ досулгунги цӀунизе кколайила гӀагьд. Ман дов шайху гурищ? لأن من لا عهد له. Да, дов шайху, да. Ай, Аллагь. وقد أوردنا طرفا من هذا القبيل. Ма гьаб калам, гьаб тема, гьаб хабар. Гьалдасан цо рагӀал, цо бутӀа рехсана абулев гьазан абулев жинца في تأليفاتنا. Цогидал тӀахьаз. واكتفينا هنا بهذا القدر اليسير. Гьаб бакӀалда, гьаб тӀехьалда гьа, гьабда гьаб къадаралдалъун гӀеги гьабуна استطرادا. Абги ккана гьа استطرادا. Ай, отходя от темы, гурищ? فينبغي للمريد. Гьединлъидал муридасе рекъараб буго, ай тӀадаб буго, рекъараб буго, أن يلازم, тӀадаб буго асхӀаб. Гьажибан гьаб. أن يلازم, жинца тӀадчӀей гьабизе, على ما أمره به شيخه. Да. Вот хӀадалчи ман ккола, ينبغي بمعنى يجب. Гьадин магӀна буго. Бугъуна, бугъуна. Устарас малъараб жиялда вас малъухъе тӀадчӀей гьабизе. Ай, Аллагь, рахӀмат гьабизе. فإن حفظ العهد. КъотӀи тӀубай, гъоб цӀуни, والاشتغال بالورد. Малъараб вирдалда машгъуллъи. إقبال على الله تعالى. Гьеб Аллагьасе буссин ккола. ونقضه, доб гӀагьд къотӀи хвезаби, وترك الورد, устарас малъараб вирд тей, гьеб ккола إعراض عنه, Аллагьасдасан вуссин. ومن أعرض عن الله أعرض الله عنه. Аллагьасдасан устарасдаса Аллагь вуссуна. والعياذ بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والعياذ بالله. فافهم, дуда бичӀчӀа, فإنه مهم لمن له اهتمام. Амма жиндир цо кӀвар бугев чиясе цӀакъ кӀвар бугеб бакӀ буго. Гъоб тӀарикъаталдаги гьечӀо, тӀарикъатги босичӀо. Гьанже тӀарикъаталда ругел нилъее гьал гӀугьудалги, гьал обязательствабиги, хӀинкъиги, лъикӀлъиги цадахъ буго кинабго. Мы можем и большой успех иметь. Да. Но и риск тоже есть. Конечно. А гъол тӀарикъаталда гьечӀел чагӀазе ни успеха, ни риска. Ни успеха, ни риска. Да. Ну, гъоб заман гъол, гъоб гьабунгутӀиялдалъун хӀарамлъиялдаги руго. ТӀадаб жо толечӀо. Гьебги буго. Нафс спасать гьабиги. Фарзу гӀайн буго гьечӀо. Да, да, да. Къалбун салим букӀизе ккун бугурищха? Да. Гьалдалъун гуро гьечӀо. Гьанже гъоб дару унтарав чияс дару гьабизе кколеб буго чӀиша. Гьеб жо, гьаб мисал гьеб буго, унтарав чияс дару гьабизе кколеб буго, даруги цо къвалъ гьекъон тӀубалеб дару гьечӀо. ГьечӀо. Цо разовый операция гьечӀо. Гьаб буго гьезегӀан гьекъезе кколеб дару гурищ? Да, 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 да. Цо лъагӀалица гьекъана, мисалалъе, хадур тана гурищ? Тунила мун жий квеш ккезе бегьула гурищ? Да, да, да. Гъобго балъ авусина. По жизни. Да. Хъвалеб лекарство букӀуна врач. Да. Ума. Гъоб шаргӀалда нилъее дару, например, настаивать же там нежелательно же получается. Гъоб бугоха гъосул гьаб дуниялалъул хвеялъе къварилъи гьечӀо. Гъоб ахираталъул хвеялъе зарал букӀулеб буго. Дару гьекъечӀони, гъоб абулеб буго. Бихьулеб гъолъул бугеб гъоб. Ну, гьа, дару, да. Ну, дару бицана, дару буго нилъеца, нилъеца бицунеб къоле дару буго, гьа, загьириял амрадалъе бижу, гурищ, черхалъ бижу буго. Гъоб гьекъечӀого тезе бегьила. Гьал бегьулел. ГьекъечӀого тезеги. Ахират буго, страдать гьабулеб. Дару гьекъеялъул гьадин хӀукму вас. Дару гьекъезе, гьа, чӀван къотӀун пайда гьабулеб дару гьекъезе тӀадаб буго. Бугинарищ тӀадаб буго. Гъоб щай гъол чи отказаться гьавун чӀараб мугъул тейин абулеб бугеб хӀалат. Щай гурого, гъол дараби руго, залзани гьаб юсанну тадавил амун, бицун букӀунеб дару буго, гъомехалъ букӀараб гъоб цо мазь бахин, цо Черхалъеги бетӀералъеги цого дару кьураб. Цо малоэффективный гъолжалу. Забалсани операция буго, 100% жо гьечӀищ? Операция гьабизе жо тӀадаб буго. ФикъгӀиял бугеб жо буго. ТухӀфат Ширвани. Нилъеца нилъерго телал хадуслъи дитаби. Конечно, конечно, конечно. Гьанив гьаб юсанну тадавилан вацӀавали гъоб бугила, гьаб гъол ругала гъол жал. Цо хӀасил кьели лъалари, кьелали лъаларел. Гъол можно оставить. Да. Эха, цо сомнительный жо буго. Да. А это, который точно знает? Гьадаз гьаб жо 100% эффективный жо, гъобги гьабичӀого, маха, дуйго гӀакъубаги кьун. Малоэффективный. Да. Вагь. Гьебмехалъ. Гьеб фикъиялъул жаваб кьурас гьаб буго. Да дица абулеб, мисалалъе, дуца абураб гъоб жоялъа. БичӀчӀана, гъов унтарав чи гурищ? Да. Унтарав чияс дару гьабунгутӀи, да, да, ну да, гьебги мунагь буго гурищ? Гьанже гъоб дару гьабизе лъугьунилан мунги гьа. Гъобги бихьуларищ, гъоб дару гьабизе лъугьарайилан мун уже сахлъарав чи гурелъул гьав. Уже ворчӀарав чи гурелъул гьав. Да, да, гьебги буго. Да. Однозначно. Да. Гъос гъоб дару дальше продолжить гьабизе ккола гурищ, мулазима гьабизе ккола. Эха, гъоб дару принимать гьабиги, заманги, жоги, кинабго жо. Да. Это тонкости уже приёма тоже для него определённые трудности. Да, да, гьанже, да, гьанже. Бо, гьанже радал къасиги. Да, гьанже гъоб мулазима гьабизе кколеб буго гъоб дару. Гьанже гьединаб дару кколеб буго, гьеб пасан гьабизеги кколеб гьа, гьабураб мадалайкун хӀасилги кьолеб гьа. Гьанже гъоб тараб мехалъ, гъоб гъоркь букӀараб состояниялдасаги жеги квешлъулеб. Точно. Гьеб, гьеб буго. Да. Гьедин даже гьаб загьиралдаги букӀуна цо-цо. Да, да, гьединаб дару кколеб гьа. Гьеб кколеб буго инкар гьабун тарана. Эха, жо нахъа араб мехалъ, муталъараб мехалъ. Бигараб мехалъ, гъов чун лъеца бицараб. Унха мисал босани цо, мисал босани, мисал, къойде жан, мисал, кӀиго нухалъ къаси кколеб дару гьечӀищ гьа. Мисал босани, цо-цо нухалъ гьоркьоб пропустить гьабуна гьанже. Гьанже цогуро гьекъечӀо. Эффект дагьаб букӀина гьа, ну, полностью кинаб бугониги гьечӀищ гьа, буго гьа. Кинаб бугониги цо, да, да, определённый цо доза щолеб буго гьечӀищ гьа. А гьаниб полностью отказ гьабуна гьас уже. Истигьдад уже полностью уходит. Да. Уже обратный процесса нет уже. Да, дус полностью тана уже, мисал, моцӀица тана, кӀиго моцӀалъ тана, вообще гьекъолечӀо. Ма уже дур гъоркь бараб состояниялдасаги квеш кколев гьай. Да. Гъоб тӀарикъаталде лъугьинчӀесул истигьдад букӀина гъосул. Просто нужен человек, который бросит зерно. Гьанив гъобаги гьадинсаб, мисалзан, гъосулги истигьдад букӀинаха цо тӀарикъаталъул понятиего гьечӀев, цо кӀварго гьечӀев чи вугони букӀинаха гурищ. Гьанив, мисалзан, гъов изначального, мисалзан, инкарав чи вугони, мисал, ваххаби вугони. А, у него, да, у него уже... ТӀубан гъоб тӀарикъат гъоб жо гьабулев, ма, тӀубанго, тӀубанго дой хурахъал арав чи вугони гъов. А, да. Гъоб мехалъ гъосулги хун бугур гъоб истигьдад. Да, у него, да, у него тоже. Да, да. Дальше. Гьав инкарги гьечӀо, просто на воздухе плывущий человек. Да, цо, да, цо, да, цо нейтральный чи гурищ гьав цо. Да, у него-то истигьдад остаётся у него. Да, цо мисал, жеги цо нейтральный чайлаб чи, гъолгини, гъол же определиться чарукъ ма гьав. Цо вуго гьав мисал, цо тохго хутӀун вуго гьав чи гурищ. Да, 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 да. Так получилось, да, точно гурищ. Так получилось. Жеги цо, ну, жагьил чи вуго мисал, гурищ. Да, да, жагьил, да, жагьил чи вуго, да. Жагьил чи вуго. Да. У него, мы не можем, у него есть истигьдад, у него есть... Гъосул вообще понятие гьечӀо гъосул. يكون استعداده باقي. Да. Гъосул жеги истигьдад буго. Гьанже тӀарикъаталдеги вачӀун, гъобги бичӀчӀун, хадуб гъоб те уже инкар гьечӀищ гьав же. Там уже фасад. Да, там уже фасад. Всё уже. Да, яги мисалсани гъоб хондо, мисалсани гӀанкӀул гъоркь лъечӀогоги хвезе рес букӀуна. Кьабана, тункана гъоб. Жаниб бугеб гъоб. ГӀанкӀул бараб гур. Нет. Да. Ну, да. ТӀарикъаталдеги ванчӀого, мисалсани, гъоб гӀанкӀул гъоркь лъечӀого хвезе рес буго, хоно гьечӀищ. Хонолъул, гъоб букӀинал гъоб, кӀиябго гъоб полушариялъул, жанисан гъоб. Жоба жаниха гъолъул тӀеренаб жо букӀунев гьав, связь жо букӀунев гьав. Жо баризун кьабизан мал гьоб тӀолеб буго жаниса. Уже гьаб хоно уже гьаниб пригоден букӀунев тӀанчӀи. Ой. Да. А, тонкость буго там. Да, гъодин ккелес рес буго. Ага. Не столько этот инкъитӀагӀ. Ванде басуцун гӀанкӀуал тасарруф гьабизеги байбихьун, гъоба тагъайюрги лъугьун, эмахала тасарруфги къотӀун, гьеб цо вариант буго гьа, гурищ. Гьадай вообще умизолсани гъочи уже тӀамана тункана уже, батӀибал ккана уже. Гъобра халасан уже ана гъосой. Инкарулев вач. Конкретно. Оса бичӀчӀулев вуго тӀарикъа щиб жани. ЦӀалунги буго оса, лъалиги буго. О, инкарулев ва конкретно уже. Вагьабияв мисал вач. Баги уже. Гьедин цо жагъ къвалъ инкар гьавулев чияс ккана дир кӀалъай дица, бицана, бицана, оса гӀемер бицана, оса ин тӀамун ичӀун дица амру дуца. Дир лъалин дуца буружги цӀаланин, талхисги цӀаланин. Гьабала жани щиб нахъван бугев?